Tan ha'u orgullu atu anunsia ita-nia pasu signifikativu hodi hadi'a saúde públika, liuliu ba ita-nia jerasaun feto foin-sa'e sira, liuhusi introdús vasina foun ba vírus papiloma umana iha ita-nia rai-laran ne'ebé ita relata durante tinan 2022 to'o tinan 2024. Ho totál hamutuk 96 kazus. Ho ida-ne'e maka vasina ba human papilloma virus nu'udar meius efetivu no seguru atu proteje labarik feto sira husi vírus sira ne'ebé bele lori ba kankru serviks ka kankru oan-fatin iha futuru. Efikásia vasina ne'e hatudu ona liuhusi estudu sientífiku no rekomendasaun ne'ebé rigorozu husi Organizasaun Saúde Mundiál no NAITAC Timor-Leste. Nu'udar Ministra da Saúde, atan ha'u asegura katak vasina human papilloma virus ne'ebé atu introdús pasa ona teste seguransa hotu-hotu ne'ebé presiza no prodús tuir padraun internasionál ne'ebé rigorozu. Desizaun ne'e bazeia ba evidénsia sientífiku ne'ebé forte kona-ba benefísiu protesaun ba tempu naruk ne'ebé bele fó ba ita-nia oan feto sira. Ami haree ona impaktu progresu signifikativu husi programa vasinas ba human papilloma virus iha nasoens hamutuk 141. Nasoens sira ne'ebé implementa ona vasina human papilloma virus ho progresu di'ak no susesu hanesan tuirmai ne'e. Austrália hahú husi tinan 2007, Austrália nia progresu vasina komprensivu ba human papilloma virus hamosu redusaun dramátiku iha infesaun human papilloma virus. Reinu Unidu implementa ona vasina human papilloma virus ne'ebé hahú iha tinan 2008, rezulta iha redusaun pursentu 86 husi tipu vírus human papilloma virus ne'ebé hamosu kankru servikál ou kankru oan-fatin nian. Rwanda, nu'udar pioneiru ida iha Áfrika, programa Rwanda dezde tinan 2011 hetan ona kobertura vasinas ne'ebé aas no hamenus númeru kazu husi kankru servikál ou kankru oan-fatin. Ho susesu hirak ne'e, ami kompromete atu fornese vasina foun human papilloma virus ho gratuita ba labarik feto ho tinan 11 to'o 14 iha Timor-Leste. Atan ha'u husu ba inan-aman no kuidadores atu suporta programa vasina ba human papilloma virus ne'ebé sai pasu importante no proativu atu ita bele atu proteje ita-nia jerasaun futuru nia saúde. Atan ha'u mós enkoraja ba profisionál de saúde, no mós ba profesores, inklui edukadores, atu ativamente fornese informasaun ne'ebé loos ba estudantes, no mós ba inan-aman kona-ba importánsia husi vasinas human papilloma virus ne'e rasik. Ita-nia kolaborasaun hamutuk hodi atinje ita-nia kobertura vasinas human papilloma virus, keta haluha lori ita-nia oan-feto sira ho idade 11 to'o 14 ba postu vasinas ne'ebé ami indika iha eskola no mós fasilidade saúde sira. Obrigada wa'in.